Farkındaysanız burnu parlak. Toplam 300 ruble. Bu kapıları görmek için kilometrelerce yol gelen turistler var. Evet arkadaşlar, Rusya denilince akla ilk başta St. Petersburg, Moskova gibi şehirler geliyor. Ama ben sizi bugün Kafkas Dağları'nın eteklerine kurulan Vladikavkaz şehrine getirdim. Burası çok farklı bir kültür, çok farklı bir coğrafya. Yine Rusya'nın içinde bulunan, belki de Rusya kültürüne tamamıyla aykırı bir şehir. İçinde bulunduğumuz caddede Prospekt Mira adında bir cadde. Prospekt Rusya'da geniş alan olarak tabir ediliyor. Yani Türkçe'ye çevrildiğimizde prospekt demek geniş alan demek. Mira ise barış demek. Yani burası barış alanı caddesi olarak düşünebiliriz. Prospekt Mira'yı Türkçe'ye çevirdiğimizde. Yaklaşık 150 yıldır şehrin en büyük buluşma noktalarından birisi olan Prospekt Mira, savaşlara, devrimlere, Sovyet topluluğuna, hemen hemen her türlü olaya tanıklık etmiş bir cadde, Prospekt Mira Caddesi. Zamanında at arabalarının geçtiği bu cadde şimdi lüks tramvayların geçtiği bir caddeye haline dönüşmüş durumda. Şimdi arkadaşlar, Prospekt Mira'da yürürken dikkatinizi çeken en önemli detaylardan birisi de burada böyle çok yüksek binalar yok. Yani büyük AVM'ler, gökdelenler gibi binalar yok burada. Burada daha böyle tarihi koruma anlamında bir geliştirilme yapılmış. Yani buradaki düzenlemelerin hepsi tarihi korumak üzerine olmuş. Yani tüm binalara baktığınızda hala o eski ihtişamı görebiliyorsunuz. Burası zamanla zaten Vladikavkaz'da tüccarların caddesi olarak geçiyor. Yani bu gördüğünüz evlerde tüccarların evleri, altında da dükkanları oluyor. Avrupa ile Kafkasya arasında önemli bir ticaret merkezi olduğu için tüccarlar bu evleri gösterişli hale getirip buralarda bu şekilde simgeliyordu tüm dünyaya. Prospekt Mira'da gezerken de bu devasa heykele rast geliyorsunuz.
Bu heykeldeki kişi Çar II. Alexander. Bu heykelin arkasında sadece bir imparator hikayesi yok arkadaşlar. Aslında Vladikavkaz'ın değişen bir kaderi var. II. Alexander döneminde Rusya büyük bir değişimler yaşadı. 1861 yılında serfliği kaldırarak milyonlarca köylünün hayatını değiştiren reformlara imza atan II. Çar Alexander'ın heykelini görüyorsunuz. Ama Kafkasya için bu dönem çok daha farklıydı. Rus İmparatorluğu bölgede hakimiyetini güçlendirmeye çalışıyor. Vladikavkaz'da askeri bir kale olmaktan çıkıp ticaret ve kültür merkezi haline geliyordu. Büyük bir isim Kafkasya toprakları için Çar II. Alexander. Onun da bu güzel heykelini burada görebilirsiniz. Hatta altına da hala çiçek koyuyorlar böyle ziyaret ettiklerinde. Evet, bu gördüğünüzde eski bir polis memurunu tasvir etmişler ve farkındaysanız burnu parlak. Bunun sebebi de Ruslar bu tarz inanışlara sahipler. Bu polis memuru burnunu okşadığınızda bir şans getirdiğine inanıyorlar ve her gelen turist şöyle burnunu seviyor bir kere, öyle gidiyor. Evet, şöyle Kafkas Dağları'nın eteklerinde bir magnet. Evet, bu gördüğünüz magnet toplam 300 ruble. Şunlarsa şöyle göstereyim. Bunlar da 200 ruble civarında. До свидания. Buraya geldiğinizde bol bol bu arabadan da göreceksiniz. Bu da mini bir kahve ve içecek dükkanı gibi. Mobil. Bunlardan Vladikavkaz'da da Krasnodar'da da bol bol var. Arkadaşlar sizlere Krasnodar'da da bahsetmiştim. Burada da aynı devam ediyor. Her yerde böyle küçük küçük kahve dükkanları var, kahve otomatları var. Buraya girip kahvenizi istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Şuradan kart yeri var, karttan siparişinizi oluşturup alabiliyorsunuz. Alp içeri girdi. Fiyatlar da uygun. Ne kadar mesela? Mesela Bolovani Latte 150 lira. onu öğrendim. Cappuccino da 150. Americano 100. Polanski. Yani ortalama mesela bu fiyatları ikiye bölebilirsiniz. Yani 150 ise 75-80 civarında, 100 ise 60 TL falan. Şöyle söyleyelim. Siz 60 Türk lirasına, 70 Türk lirasına Türkiye'de latte, americano gibi içecekleri içebiliyor musunuz arkadaşlar? Bunu da içebilenler yorumlara yazsın. İçemeyenler de yazsın. Yorumlara yazın mutlaka. Burada bir konser var herhalde. Sahne kurulmuş. Akşam bakarız. Eğer konser varsa gelir sizlere o konseri de çekeriz. Şimdi Prospekt Mira'da gezerken bir heykelle daha karşılaştık. Burada da mesela kedinin kafasına sevmişler. Bu da bir şans getirsin anlamında. Buranın kapıları çok meşhur. Eski yapı kapılar var. Şu şekilde. Bu kapıları görmek için kilometrelerce yol gelen turistler var. Mesela kapının üstünde de bir Kafkas atı tasvir edilmiş. Yine gördükçe sizleri de çekerim buraya. Bazı evlerde işte Çar dönemine ait izler varken bazı evlerde de Sovyet dönemine ait.
Vladikavkaz'ın akşam görüntülerini de size göstermek istedik. Akşam olunca da böyle standlar kuruluyor. Neler varmış? Magnetler falan satılıyor. Şu tarz oyuncaklar da var. Tabii akşam olunca biraz daha hareketleniyor ortalık. Rusya akşamları bu şekilde arkadaşlar. Rusya'da eğlence kültürü bu şekilde. İnsanlar gezip dolaşıp eğleniyorlar. Şöyle yerler de var, fotoğraf çekiniyorlar. Gördüğüm kadarıyla çok güzel kafe ortamları var. Kafeleri çok güzel. Paris havasında biraz da. Evet, şöyle de tam gösterelim. İleride de bir ışık yanıp yanıp sönüyor farkındaysanız. Orada da bir konser alanı var. O bölgeye doğru da gideceğiz. Bakalım kimin konseri varmış. Nasıl bir ortam varmış onları size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gündüzüyle gecesiyle sizlere Prospekt Mira Caddesi'nin günlük yaşamını ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Bugün Vladikavkaz'ın en ünlü caddesi Prospekt Mira'daydık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyifli zaman geçirmişsinizdir bu bölümde. Bizlere abone olarak destek verirseniz de çok mutlu oluruz. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Saygılar sunuyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.